خذ ما صفا ودع ما كدرا. Ambil olehmu akan barang nyang beureuséh ia, dan tinggalkan olehmu akan barang nyang kuto ia. Jadi, kan hana piléh teumpat cit. Jadi, meunyoe nyang gleh, nyan cok, dari soe teubiet, teubiet keudeh. Meunyoe nyang kuto, keubah, bék pakék, dari soe-soe keudeh. Kuto, nyang keunyan meujampu deungon ata keusesatan. Meunyoe iéleumé nyang tadeungoe nyan na meujampu deungon keusesatan, nyan dak, tinggalkan. Tapi meunyoe nyan gleh, cok. Jadi kon masalah pané. Nyang keunyan lam pidato Zainuddin, adak teubiet rot punggong manok, meunyoe nyang nan jih boh manok pajoh. Cok. Tapi meunyoe nyang nama jih ék adak itoh lé ureuëng, keubah. Nyang nan jih ék adak presiden dak toh, ék cit. Paléng ka hebat that teuma. Tapi meunyoe boh manok, manok tukang toh padahai, kon ureuëng toh. Tapi nyan makanan. Jadi maka jih, nyang gét cok, nyang brok keubah. Jadi meunyoe bak ureuëng-ureuëng nyang ka tateupeue nyan ureuëng sesat nyan bék tacok, eunteuk hana taturi, eunteuk hana saréng. Meunyoe na saréng, tacok nyang beutôi, takeubah nyang hana beutôi. Jadi sama dengan kon piléh ureuëng, piléh ata nyang jipeugah nyan. خذ ما صفا ودع ما كدرا, ambil olehmu akan barang yang bersih ia, tinggalkan barang yang kuto ia. وسمعت, dan na lôn deungoe akan sidroe syekh imam nyang rayeuk Al-Ustadz Fakhruddin Al-Kasyani berkata ia, كانت جارية أبي يوسف, adalah sidroe lamiet milék Abi Yusuf rahimahullah taala sebagai barang amanah, barang titipan di sisi Muhammad. Jadi Abi Yusuf na lamiet geuh saboh. Mungkin ho geujak geutitip lamiet nyan bak sidroe teungku nyang beunama Muhammad. فقال لها, maka neukheun ianya Muhammad baginya lamiet, "هل تحفظين في هذا الوقت من أبي يوسف في الفقه شيئا؟" Hai lamiet, adakah gata hafai pada ini watée dari Abi Yusuf pada masalah fikah akan sesuatu? Gata seulaku lamiet Abi Yusuf, na tacok iéleumé meusikrek bak Abi Yusuf? Sabab adak lamiet-lamiet tinggai ngon ureuëng malém. Ka meunan geubayang aju, jih Abi Yusuf ureuëng malém. Gata lamiet Abi Yusuf nyang seulama tinggai ngon Abi Yusuf, na iéleumé nyang meurumpok dari Abi Yusuf meusikrek, bi keu lôn. Ka meunan makna jih, nyan bak lamiet. Lamiet kon habéh hina ureuëng. Ureuëng nyang sah peubloe-peubloe. Tapi bak lamiet geuteumanyong, "I gata peue na iéleumé nyang tacok bak Abi Yusuf?" قالت لا, jaweueb, "Hana. Hana neupeu-sapeue lôn." إلا, kecuali sesungguhnya Abi Yusuf, ada ia geuulang-ulang, nyang na seuring geukheun-kheun lôn deungoe, ويقول, dan berkata ianya Abi Yusuf, "سهم الدر ساقط, saham dur gugur." Nyan kayém dak geukheun putra hom. سهم الدر ساقط. Nyan kayém ata nyan bak babah Abi Yusuf. Ideungoe lé lamiet sabe hai jih inan sabe sajan mangga kayém deungoe. Nasihat سهم الدر ساقط. Saham dur gugur. فحفظ ذلك منها. Maka geuhafal ianya Teungku Muhammad akan demikian سهم الدر ساقط daripadanya lamiet. Jadi haba nyang geukheun lé lamiet bunoe سهم الدر ساقط geuhafai. Pokok jih nyan haba Abi Yusuf. سهم الدر ساقط. Hafai ju. Pokok jih سهم الدر ساقط. Putang hom ilée. وكانت مشكلة, dan ada ianya masalah itu muskil ateueh Muhammad. Lé Teungku Muhammad na saboh masalah nyang geutham bun-bun lam ulée geuh, memang hana geunyoe jawaban. فارتفع إشكاله, maka terafaklah kemuskilannya dengan ini kalimat. Selesai ngon kalimat سهم الدر ساقط. Ata nyang cukup hék ka geupike, han ék geujaweueb, ban geupeugah lé lamiet, haba Abi Yusuf nyang seuring lôn deungoe, سهم الدر ساقط. سهم الدر ساقط. Oh, meunan rupanya سهم الدر ساقط. Ya, putra saham dur. Nyoe bak masalah peura'i nyan. Na saboh saham nyang meuputa-puta, gara-gara meuputa nyan masalah hana meujan seuleusai. Jadi, sidroe ureuëng dalam sakét maté, geuhnyan na saboh lamiet. Nyan harta satu-satunya, hana harta laén. Ha, sidroe ureuëng, geuhnyan nyang nyang dalam keuadaan sakét maté, nyang na hareuta geuh saboh lamiet. Keumudian lamiet nyan geuhibah keu sidroe ureuëng laén. Seudangkan hibah dalam sakét maté nyang sah sipeureulée, dua peureulée hana sah. Ha, meunyoe tahibah geutanyoe dalam sakét maté, sakét nyang keuneuk maté, nyoe walaupun habéh tahibah nyang sah sipeureulée. Hai tem sah meusaboh mandum. Tapi geuhibah mandum, geucok lamiet nyan geuhibah keu sidroe ureuëng meusaboh. Nyang sah padum? Sipeureulée. Ka sipeureulée. Geuhnyan hareuta geuh nyan geuhibah keu gob pokok mandum, keu sidroe ureuëng. Keubeutulan ureuëng teurimong nyan pun lam sakét maté. Beudôh ureuëng nyan geuhibah keu ureuëng sot lom. Meusaboh ju lamiet geuhibah mandum lom. Ka. Keutika ureuëng phon geuhibah lamiet keu ureuëng jéh, nyang sah keu nyoe sipeureulée. Nyang dua peureulée tu mantong ata droe geuh. Keutika ureuëng jéh geuhibah mandum keunoe, nyang hak geuh nyan cuma sipeureulée dari saboh lamiet, nyang sah sipeureulée dari sipeureulée nyang lom. Sama dengan sipeusikureueng. Sipeureulée dari sipeureulée, sipeusikureueng. Tinggai ata geuh nyan dua peusikureueng. Ata ureuëng nyan dua peusikureueng. Berarti seakan-akan meunoe lé, saboh lamiet nyoe tapeugét sikureueng boh bahagian. Watée si A diwakaf keu si B, maka nyang sah wakaf lhée dari sikureueng, nam teuk hana sah. Ata si A tinggai nam. Ata si B lhée. Beudôh si B kareuna lam sakét maté dihibah mandum, ban lhée nyan dihibah keu ureuëng sot lom. Nyang sah saboh. Sama dengan si A padum boh tinggai jeuet keu bahagian? Tujoh. Si B dua. Keu si A tujoh, keu si B dua nyang tinggai. Meunyoe keu si A tujoh, keu si B dua, seudangkan nyang sah sipeureulée, dua nyan nyoe sipeureulée dari tujoh. Dua nyoe sipeureulée dari tujoh. Ka kon. Meunyoe nam ka beutôi jih dua, tapi nyoe tujoh. Meunyoe meunan payah tamah lom bacut teuk peusah keudeh. Beu sipeureulée dari tujoh lom. Ban tapeusah keudeh meutamah lom ata si jih bacut treuk kan? Ka kon lé lhée jih meutamah bacut treuk. Watée meutamah bacut treuk, ata nyang dihibah keunoe sipeureulée kon lé sa, leubeh sa bacut. Meunyoe meunan ata si A kon tujoh, tujoh leubeh bacut. Meunyoe meunan payah bi lom keu si B bacut treuk ilée. Ata si B meutamah lom tabi ata si A keu si B. Watée meutamah ata si B, si B ka meubi si A leubeh bacut treuk lom. Pajan habéh meunan nyan? Tatamah bagian geutanyoe, meutamah si jih, tatamah si jih, meutamah si nyoe. Kheun Abi Yusuf nyang pernah geudeungoe lé lamiet, sahmud dur sakét, saham dur peugugur, bèk na lé. Nyang dur bunoe gara-gara sa. Bunoe lé si A watée diwakaf dihibah keu si B, nyang sah lhée. Watée si B diwakaf keu si A, nyang sah sa, sama dengan sa nyoe saham dur meugisa. Ata si A dibi keu si B, keumudian ata si B gisa bak sot, saboh saham. Sahmud dur sakét, saham dur peugadôh. Meunyoe bunoe bahagian daripada sikureueng, peugadôh saboh jeuet keu lapan. Kareuna sa nyan sahmud dur, peugadôh angka sa nyan, tinggai lapan. Watée tinggai lapan, watée dihibah lé si A keu si B, nyang sah teutab lhée. Tinggai si A padum? Limong. Watée wakaf lé si B keu si A, sipeureulée sa. Maka jeuet keu ata si A nam, si B dua, B paih, dua nyan sipeureulée. Jadi, sahmud dur sakét, saham nyang meuputa bunoe peugadôh mantong. Nyan makna sahmud dur sakét. Lé Teungku Muhammad nyoe lumpah treb ka sakét ulée geuh masalah nyan kiban cara tapeugét. Keutika ureuëng dihibah mandum, si jih dihibah keunoe. Meunyoe meutamah ata si nyoe bacut teuk, tabi lom keudeh, meutamah lom ata si jih, tamah lom keunoe. Hana putôh-putôh geupeugah. Nyan ka treb ka mumang ulée. Hati di trok lamiet nyan, gata pun na tafai-fai tadeungoe-deungoe dari Abi Yusuf. Hana sapeue pih, nyang na lôn deungoe-deungoe kheun sahmud dur sakét. Oh, sahmud dur sakét ijih berarti gugur. Putôh laju masalah bak bandum, geudeungoe bak lamiet sagai. Geutanyoe gadôh tapike mantong ileumèe nyoe tacok bak ureueng nyang seureubang raya. Geujan bak lamiet geutanyoe beuraya masalah seuleusai ngon nyan. Meuteupeue tan i lamiet lom nyang gura. Peue teuma na deungoe dah, hong tugaih-tugaih sah mukdur sakét. Pat pakèk hong i lamiet nyan, pokok jih sah mukdur sakét. Jih nyan memang nyan nyang teungoh meumang. Masalah saham, saham meupuseng-puseng. Jadi sah mukdur nyan saham puseng-puseng. Gugur ubah saham nyan. Jadi ketika gugur, selesai masalah. Tinggai laju, berarti na masalah geuh nyan nyang meupuseng-puseng that masalah hana selesai-selesai. Berarti sah mukdur sakét. Satu nyang dur inan, nyang lheueh jak keudeh iwoe keunoe lom, peugadôh nyang gasa. Sama dengan asal masalah nyang seharôh jih bunoe sikureueng, peugöt keu lapan. Bèk lé sikureueng, lapan. Tapi dihibah lé si A kepada si B, sipeureulèe dari sikureueng, kon sipeureulèe dari lapan. Tinggai lhèe nyang sah, tinggai jih limong, watèe wakah si jih keunoe teuk, sah-sah, jeuet keu nam, kapah nam ngon lhèe, nam ngon dua. Nam ata si nyoe, dua ata si jih. Padahai lé si jih nyoe lhèe jih, karena jih lhèe boh jiteurimong. Tapi karena dihibah keunoe lom, tinggai dua. Meunyoe lhèe si jih, kon nyoe sipeureulèe lhèe nyan. Lé ureueng nyoe nam, toh isi berarti dua peureulèe. Dua peureulèe dari sikureueng nam. Nyang meunan. Jadi pat geudeungoe ata nyan bak lamiet. Nyan mantong pembahasan ata bunoe, bahwa geutanyoe dalam mencari ilmu nyoe bèk piléh ureueng. Walaupun nyan aneuk miet, walaupun nyan ureueng hina, meunyoe memang hinan na ileumèe nyang jeuet tacok, tanyong ileumèe nyan laju, pakèk ata nyan. Khudz ma safa, wa da' ma kadara.